تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، هكذا أشرف شهر رمضان على النهاية، وأظهر علامات الوداع. طوبى لعبد صام نهاره وقام لياليه إيمانا واحتسابا. طوبى لعبد صام نهاره وقام لياليه إيمانا واحتسابا. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. طوبى لعبد أقبل على كتاب الله فيه إقبالا كليا، وانشغل فيه بفعل الحسنات بأكثر أنواعها، ومع ذلك كله قلبه في هذه الأيام مليئة بالحزن والأسى، لا لشيء إلا قرب انقضاء شهر البركات والرحمات. فهنيئا لقلوب تتوق إلى عبادة الله توقان العطشان إلى الماء البارد والجائع إلى الطعام الطيب. عباد الله، إن الله تعالى قد أنعم عليكم بهذا الشهر الفضيل لتجددوا فيه إيمانكم وتحطوا عن أنفسكم الذنوب وتفكوا عن أنفسكم قيود الذنوب والأغلال، وتتزودوا فيه بالأجور العظيمة، وتتعودوا فيه على الأعمال الصالحة. ألا فلا تنقطعوا ولا تبطلوا أعمالكم ولا تكونوا رمضانيين. واصلوا السير والفرار إلى الله جل وعلا. كملوا الشهر بالجد والاجتهاد. أدوا زكاة الفطر كما أمركم بها نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وصلوا العيد على الوجه المشروع. فيوم العيد يوم حمد وشكر، لا يوم معصية وسرف. واحفظوا أولادكم ونساءكم من التفلت يوم العيد، ولا تنسوا صيام الست من الشوال، وبعده صيام أيام البيض في كل شهر، وصيام الاثنين والخميس والصوم المطلق. دوموا على طاعة الله، فأنتم في هذه الدنيا للعبادة، وبها تجزون وعنها تسألون. بفعلها تسعدون سعادة لا شقاء بعدها أبدا، وبعدمها يتمنى العبد أن لو كان معدوما. أسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتم علينا رمضان، وأن يوفقنا لصيام رمضانات عدة في أعوام قادمة في صحة وعافية، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. N be Ala Taalaa tentu la, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu bee kaŋ. Wo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa miŋ ye n yaamari ko n si sali a ma, Alamaa Ala Taalaa neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ miŋ wo miŋ ye a simbula wolu sinnoo kaŋ, kabiriŋ waatoo la i be nuŋ jaŋ waatoo miŋ na, fo ka taa luŋ na niŋ i be beŋ na Ala ye a luŋ miŋ na, tabaraka wa taala. Wo bee koolaa ntolu baadiŋ musilimoolu, baadiŋ salilaalu, sunkaroo felentiŋ, A ye a koo dii taalaa ti, sunkaroo felente a sutiyaata a labandulaa la. Sunkaroo felente a ye taamansewolu yitandi miŋ mu saroo taamansewo ti. Ala subhanahu wa ta'ala, a la aljannoo miŋ mu koridaa buuɲaariŋo ti, a be joŋo ye miŋ ye ɲiŋ tiloolu suŋ minnu tambita, a ye suutoolu loo Ala tallaa ɲaaɲiniŋo kamma, aniŋ a la joo sotoo kamma. A sabatita kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, hadiisa sahayaariŋolu to a ko: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Niŋ moo wo moo ye sunkaroo suŋ, feŋ maŋ duŋ a suŋo la fo ka liimaaniyaa kibaaroo la kiilaa niŋ miŋ naata i kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ka sunkaroo suumu i kaŋ waajiboo le ti. I ye a suutoolu loo, feŋ maŋ duŋ a la fo ka laa kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ ka tara jikiriŋ joobaa la Ala tallaa bulu jalla wa ala, i la junuboolu minnu i ye a bee ke, Ala si yamfa a la, Alamaa Ala ke la n na junuboolu kafarilaa ti. Ala la aljannoo miŋ mu aljanna ti, a be joŋo ye miŋ ye a ɲaatiliŋ Qur'aanoo la ɲiŋ sunkaroo kono, ka a karaŋ ka a jindi, saloo kono walla saloo tanoo kono. Wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye niibaa dii a la, a la jooroo bundaa la tabaraka wa taala. Ala la aljannoo be moo ye miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ soola ɲimmaa kewo doroŋ ne la ɲiŋ sunkaroo kono. Hani moo ye a tooɲaa, a si a fo a ye ko: إني صائم. Nte de m be sundiŋ ne, n daa te fitina kuu to, n daa te nendiri kuu to, n daa te sonka to. Kiilaa ye wo le fo sallallahu alayhi wa sallam, niŋ moo ye i neŋ sunkaroo kono, walla a ye a daa tiliŋ i la, a fo a ye ko: إني صائم. Nte de m be sundiŋ ne. Wo le maŋ a ɲaa soto i be miŋ fo kaŋ. Musilimoo ɲanta tenteŋ na wo baluuɲaa le la, a la baluwo bee kono, niŋ miŋ ye i neŋ kana i joo a to, niŋ miŋ ye joomaa tiliŋ i la, kana joomaa tiliŋ a la. Bari niŋ miŋ ye joomaa tiliŋ i la, joomaa joo ɲimmaa la. Wo le mu musilimoo jikoo ti, kiilaa ye n karandi miŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Ala la arijannoo be moo ye miŋ ye ɲimmaa siyandi, a noonoo bee to, a bundaalu bee to, kabiriŋ a Qur'aana karaŋ, fo a jamaa sali, fo a sadaa bo, fo a baadiyaa coki, fo ka moolu karandi, ka moolu kunundi, ka feŋolu daalu sooneyandi moolu ye, ka saasaatoolu ziyaara hospitaloolu to. Ɲiŋ bee mu baara ɲimmaalu le ti, minnu ye a loŋ ko joŋo si Ala soto noo a la. Ka Ala too finkoŋo siyandi, i be sundiŋ. Wo maŋ koleyaa moo bulu, niŋ i maŋ Qur'aanoo noo, bari ka a fo subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. I maŋ kori wo la. Walla i ye a fo ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq Thawri rahimahullah, a ko feŋ te jee miŋ ye Ibliisa dete, a ye a koo suloo kati, miŋ tambita joŋo la a fo ko la ilaha illallah. Woto musilimoo ɲanta ka wo siyandi, a niŋ a ɲondoolu, a la too finkoŋolu, joŋo si miŋ fo noo a te koleyaa la a kaŋ, a si a fo noo a lootoo, a si a fo noo a siitoo, a si a fo noo a taamatoo, a si a fo noo a be motoo kono, a be masimmaa kaŋ. I si ɲiŋ fo noo waatoo bee la. Wo le ye a tinna Ala ko qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. I lootoo le baŋ, walla i be siiriŋ ne, walla i be laariŋ karoo le kaŋ. I si Ala too finkoŋ noo ɲiŋ alhaaloolu bee to. Joŋ minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ baara ɲimmaalu ke kaŋ, ɲiŋ sunkari baa kono, i be moolu nafaa kaŋ, i be koleyaa ɲonti kaŋ ka bo moolu bala, ka moolu konkobondi ka i suntendi. Wo ɲaa wo ɲaa, i be wakiiliriŋ Ala batoo la, i be seewooriŋ a la fanaŋ. I te korontoriŋ sunkaroo la baŋ koto. Bari niŋ i ye a je ko sunkaroo be naa baŋ na, a ka ke i ye sunoo ti. Ɲiŋ kamma ko i be funti kaŋ Ala batoo sanjaanoo kono. Musilimoolu niŋ i ye i korosi, ka i dundi sunkaroo kono, wo nte kuu sooneyaariŋ ti. Ntolu maŋ a je le, ntolu maŋ a moyi, n maŋ laa ɲinnu la. Bari niŋ ka i funtandi sunkaroo kono, feŋ te keeriŋ miŋ sooneyaata wo ti. Niŋ i ko karoo jeta doroŋ, minnu ka balaŋ nuŋ a la loo la, wolu ka a fo le, ko saayiŋ niŋ i ko ɲaa je, ko silaŋ ali ŋa sali ne ko. Baawo miŋ bi jee saayiŋ, ali be funti kaŋ ne, i be bori kaŋ konkoo ma, miŋ mu Ala batoo ti. I ye a je ko wo mu kuu keleŋo le ti. Ɲiŋ moo kendoolu, sunkaroo la ɲiŋ koodiyoo ɲiŋ, wo mu i ye sunoo le ti. Baawo i ka miŋ kafu ɲoo ma a kono, wo le juloo be kuntu la baara ɲimmaalu. Ɲiŋ mu sanjaanoolu le ti, i buka naa saŋo kono, niŋ a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. Niŋ a ye i tara ɲinaŋ, fo a be i tara la jaari, i maŋ wo loŋ. Wo le ye a tinna Al-Mu'alla ibn al-Fadl, kama zakara al-Hafiz ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, a ko i tarta le niŋ i ye sunkaroo suŋ, a koolaa kari 6 i ka Ala daa ne fo Ala si a muta i bulu. Niŋ kari wooroo tambita, i ka Ala daanoo dati kotika fanaŋ, fo Ala si i sindi sunkari kote ma. Moo ɲimmaalu ka wo le ke, ka Ala daani puru Ala batu sanjaanoolu ye i tarandi. Wo le ye a tinna lallumoo doo, Ala batulaa baa, saŋ wo saŋ niŋ a taata hijoo la, wo tumoo hijoo maŋ sooneyaa, moolu ka sele ɲoomoolu le kaŋ, aniŋ siŋ kolomoolu la, i ka bataa jamaalu taki. Niŋ a taata, niŋ a futata Makka, yoma Arafa, a si a fo Ala ye: Maari, m be i daani la, i ye m murundi naŋ jaŋ kotiŋ fanaŋ jaari. Ala si a sooneyaandi a ye, a ye hijoo miŋ ke a siyaa jawuta le. A ko fo saŋ doo biriŋ a loota Arafa, a malita ka Ala daani, tabaraka wa taala, puru ka a murundi naŋ wo dinkiraa to siiɲaa kote. Hake la Ala ye jaabiroo miŋ ke a ye, miŋ danta a la. Woto moolu ka tara dulaalu le ɲiniŋ kaŋ, i be baraaji baalu soto la dinkiraalu miŋ to. Wolu ka naa ntolu kaŋ ne, m buka a kalamuta ko a naata, niŋ a be bo kaŋ ka hawuja puru a ye bo n kono. Moo kendoolu wolu ka tara sunuriŋ ɲiŋ sanjaanoolu la kuntoolu la le. M baadiŋolu, Ala la neemoo be joŋo ye miŋ ye a loŋ ko Ala batoo miŋ ye a daa kamma, a sondomoo be dendiŋ wo le la, a be a kanuriŋ, a sufoolu be kaayaariŋ wo baaroo la, a be lafiriŋ a la. Ko mindootoo miŋ be mindooriŋ, a ka tara soolariŋ jii sumaa la ɲaamiŋ. Ko konkotoo miŋ be konkoriŋ, a ka tara soolariŋ domoroo la ɲaamiŋ. Moo doolu be wo le ɲaama, Ala la kuwo to aniŋ Ala batu kuwo to. Niŋ nte niŋ ite domori kuwo le mu ntolu la sooloo ti, i si ɲiŋ loŋ ko walla, Ala ye joŋolu sotondi, Ala batoo le mu wolu la sooloo feŋ baa ti. Wolu ka miŋ taa domoroo to a daŋ dooyaata, i ka miŋ taa miŋ feŋo to a daŋ dooyaata, i ka miŋ ke siinoo to a daŋ dooyaata. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Ala faŋo ye a fo, tabaraka wa taala, ka i seedeyaa ko i ka miŋ siinoo suutoo to a daŋ dooyaata. وبالأسحار هم يستغفرون. Ala ko suutala baŋo na, i ka tara nte la Ala boloo sewo. Moo ɲaŋ na i muluŋ na wolu le la, moo ɲaŋ na i yaaka la wolu le la, moo ɲaŋ na ɲaaboo la wolu le la. A maŋ ke ɲiŋ palaasi baa maroolu ti, aniŋ ɲiŋ daraja baalu, aniŋ feŋ jamaa sotoolu, aniŋ taa niŋ naa, n ka taa Jaamani le, n ka taa fenke le. Miŋ mu ɲaaboo taa ti, i ye ke Ala ye joŋ ti jalla wa ala. I ye tara lafiriŋ Ala batoo la, tabaraka wa taala. Niŋ Ala ye i kanundi a batoo la, wo mu Ala la neema ɲontaŋo ti ite joŋo la. Alamaa Ala ye n kanundi a batoo la. Atolu Ala la joŋolu, ali a loŋ ko Ala jalla wa ala, a ye ɲiŋ sunkaroo suŋ farlayandi ali kaŋ, ɲiŋ kamma, ali si ali la liimaaniyaa kutakutayandi. Ali si ali la liimaaniyaa kutakutayandi. A ye ali maakoyi puru ali ye tanka nuŋ ali jowo ma, miŋ mu Ibiliisa ti. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, niŋ karoo ɲiŋ dunta doroŋ, i ka Seyitaani kunuŋ baŋ. A buka a la dookuwo ɲaa soto, ko a ka a soto nuŋ ɲaamiŋ kunuŋ. Ala le ye ali maakoyi wo la. Woto niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, moolu ɲaŋ na teesiti la ka tara Ala batoo kunna, tabaraka wa taala. Ala jalla wa ala, a ye ɲiŋ sunkaroo suŋ farlayandi ali kamma, ka ali la liimaaniyaa kutakutayandi, ka ali la junuboolu konkoŋ ali faŋo bala, junube kadoolu miŋ be minindiŋ na, aniŋ joloolu, aniŋ a keenoolu, ŋa i firiŋ siŋolu to aniŋ buloolu to. Ɲiŋ kamma ŋa si ke foroo ti. Junuboo ye moo miŋ joyyandi ntolu kono dantaa. I daa ka miŋ fo, ite ye a loŋ ne, m bee le mu cew. Moo kiliŋ te i ye miŋ kalata. I daa ka miŋ fo, i ɲaa ka miŋ je, i tuloo ka miŋ moyi, i ka miŋ taawandi feŋolu to miŋ te i taa ti. Moo bee hakoo loŋ baŋ, walla kiliŋ kiliŋ naataa loŋ baŋ, i ka i konoo fandi a la, i ka i la dimbaayaa balundi a la. Ite ye a loŋ ne, hani moo maŋ i je, bari i be a londiŋ ko Ala wo ɲaa bee kaŋ. Aduŋ a be i ɲininkaa la a bee la cew. Bari a be i seedeyandi la a bee la cew. Tabaraka wa taala. Wo junuboolu be talaa la i bala ɲaamiŋ, wo ɲaŋ na ke la ite maarii la soola kuwolu ti. Sunkaroo naata n kaŋ puru n se dali baara ɲimmaalu la. Moo bee ye a loŋ ne fanaŋ ko, niŋ sunkaroo naata n ka miŋ noo Ala batoo to, m buka wo ke noo niŋ sunkaroo banta. Moo miŋ bee bi jaŋ Ala la deemaaroo to, niŋ a maŋ ke moo kiliŋ kiliŋ naalu ti, katakoleyaa ye minnu kalabeŋ. Niŋ wo nte i ka saafoo sali jamaa kono, i niŋ alimaamoo ye tarawiihoo ke. Wo koolaa suuta labaŋo ye naa tili 10 labaŋo, i niŋ alimaamoo ye loo 11 sali koteŋ fanaŋ. A be ke la ko loo 21 suuta kiliŋ tili 10 labaŋo kono. Aniŋ moolu ka Kuraana karaŋo miŋ ke, aniŋ i ka maabee walaadaalu miŋ to jaameŋolu kono, aniŋ i ka sabatoo miŋ ke jaameŋo kono, aniŋ i ka sadaalu miŋ bondi, baadiyaalu minnu ka coki a kono, a buka ke noo kari kiliŋ kono. Woto wo mu Ala la neemoolu ti ali ye puru ali ye dali ka tenteŋ wo baaroolu cokoo la, sunkaroo ɲiŋ faariŋ koolaa. A maŋ ke ko ɲiŋ mu sanjaani baara dammaa le ti. Baara le miŋ i ka a wala daataa ɲiŋ sunkaroo kono. Ka a yitandi ko yaara faŋ, i si karoo muumee suuta naafiloo ke noo. Baawo i ye a ke. Suuta naafiloo duŋ maŋ wo koleyaa ke. Niŋ i maŋ loo 11 ke noo, i si loo luuloo ke noo le. I si loo woorowuloo ke noo, i si loo konontoo ke noo, i si loo 11 ke noo. Niŋ i maŋ wo ke noo, i si saafoo sali noo le, i ye safoo aniŋ witiroo laa a kaŋ. Niŋ i maŋ wo ke noo, wo le mu korintuŋo ti. Moo miŋ maŋ saafoo koolaa, maŋ safoo niŋ witiroo ke noo, wo maariyo Seetaani ye kutu wo la. Bari hani wo ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye saafoo sali noo jamaa kono, a be muluŋ na ko ite maariyo suuta naafiloo le ke, komiŋ Kiilaa ye a fo ɲaamiŋ. Suuta talantewo, a be muluŋ na ko i ye wo le loo Ala ye. Kiilaa le ye a fo, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ moo wo moo ye suutoo saafoo sali jamaa kono, fa ka annama qama nisfa al-layl. A ka muna ite maariyo ye suutoo talantewo le loo. Niŋ i ye subaa sali jaameŋ kono saafoo fee, fa ka annama qama al-layla kulla. A be muluŋ na ko ite suutoo muumee i ye wo le loo Ala ye jalla wa ala. Bari moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ sunkaroo banta, wolu ka a fo jaameŋolu ye ko hadha firaqu bayni wa baynak. N niŋ i la juloo kuntuta ɲoo la, i la juli te n na, n na juli te i la, i haaji te n bala, n haaji te i bala. Wolu ka a konte le saŋo kono, walla karoolu kono, itolu ka maabee jaŋ ne ke noo jamaa saloo la jaameŋ kono. I niŋ jaameŋolu teemoo maŋ jamfa. I ka taa noo i la haajoolu la dulaalu to, minnu ye a loŋ ko wo le jamfata i niŋ jaameŋo teemoo ti. Jaameŋo duŋ, a be jaŋ ne, a buka taa daa wo daa. A be saatee baa kono, a buka taa daa wo daa. Niŋ i maŋ taa jee, billahi wallahi, i be i samba la jee. Wo te baayi la fereŋ, i be i siti la kur, i be i samba la jaameŋo to. Niŋ i naata jaameŋo to, ite meŋ buka taa jaameŋo to, ite le ka naa jaameŋo to tenteŋ bii. I si wo maŋ tara jee. Woto janniŋ i ka i samba jaameŋo to, feeree ke ka taa jaameŋo to. Feeree ka maabee jamaa saloo la. Jamaa saloo ka musilimoolu dahandi i la kuwo la le. I ka seedeyaa i la diinoo la, hani i keta furewo ti. Bari niŋ i buka taa sali la jamaa kono, niŋ i faata, i si musilimoolu doo duŋ kuma doo fo la miŋ te keeriŋ. Alamaa Ala ye n murundi a to, Ala n ka muru ɲaa ɲimmaa la. Atolu n baadiŋolu, ali n kana n kuntu Ala batoolu la n dalita miŋ na sunkaroo kono, n kana ke sunkari Ala batulaalu dammaa ti, ali ŋa taamoo coki ka taa Ala kaŋ, fi sayri ila Allah, ka taa Ala kaŋ jalla wa ala. Al firaru ila Allah, ka bori ka taa Ala kaŋ, Ala ko wa firru ila Allah. Ali i bori ka naa nte Ala kaŋ, ali kana bori n ma. Kana bori Ala ma de. Bori ka taa Ala kaŋ. Kantu i taata daa wo daa fo i si labaŋ ka taa Ala le kaŋ. Summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ali labaŋ dulaa mu Ala kaŋ ne ti. Niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, moo kana bori Ala ma, muru ka taa Ala kaŋ jalla wa ala. Ali karoo ɲiŋ timmandi, ko Ala ye a ɲini ali bulu ɲaamiŋ. Mandinka dudu, i kana a moyi ko n be kari furewo le kono. Kari furee te keeriŋ. Ɲiŋ karoo labaŋ dulaa, a tinewo, aniŋ a luuluu dimbaalu, aniŋ a sanoolu, i bee be fudariŋ ɲiŋ tili 10 labaŋo le kono. Niŋ wo naata fo tili 27, i ko moolu ye kitimoo ke le doroŋ, i si naa doolu moyi ko, silaŋ kari furee lemu, ali ŋa naafiloo tara. Ŋa a moyi faŋ doolu faŋolu buka suŋ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I ye a loŋ wo mu masiiboolu bee waramaa le ti. Waatoo miŋ tinee ɲaŋ na soto la, ite ka a fo kari furee lemu wo ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam, ɲiŋ tili 10 labaŋo niŋ a dunta, Ala nomo ɲaa fo ko, idha dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlah. Shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlah. Alayhi salatu wassalam. A si a tee siti Ala batoo. A si a la dimbaayaalu kuluŋ. Wa ahya layla. A si a la suutoo balundi Ala batoo la jalla wa ala. Kiilaa duŋ mu moo le ti meŋ Ala ye a la junuboo bee kafari, ntolu niŋ a nte kiliŋ ti. Wo ɲaa wo ɲaa a ka ɲiŋ tee siti baake Ala batoo la, tili 10 labaŋo kono, ite ka naa a fo ko mu kari furewo le ti. I ye a loŋ mu masiiboo le ti. Ali ɲiŋ tili 27 miŋ ka naa duŋ a kono bii suutoo. Daliila jurumoolu naata ka bo Kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam. Ka a si ke noo wo le mu Laylatul Qadroo ti. Miŋ ye a loŋ ko niŋ Ala ye a baaroo muta i la, i ye a baara, Ala ye a muta i la jalla wa ala. A be muluŋ na ko ite maariyo ye sanji 80 feŋ i ye wo le baluu Ala batoo la jalla wa ala. Ɲiŋ suutoo ɲaŋ na ke la Ala batu suutoo le ti. Bari i kana doolu moyi, wolu be potindiŋolu koso la, i be Mandinka suukuwolu laa la, walla suruwaa suukuwolu. I te taa jaamiŋ to sali la, i te Qur'aana karaŋ na, fo ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ ne maŋ naa a fo ko a fo baraajoo le be jee to. Londi kundaa. Ntolu be wo le ɲaama. Niŋ i ye doolu buloo pakasa a bala jaŋ, doolu ite i mine a la jeelimaa faŋo. Moolu minnu buka i lamoyi moolu la, minnu ye Ala loŋ, ye Kiilaa loŋ, ye diinoo loŋ, a ɲaŋ na taamandi la ɲaamiŋ ka a fo ali ye, i buka i lamoyi wo la, ite maariyo lafita kasaaroo le. Alamaa Ala ye n bee tanka kasaaroo to. Ali ŋa a katannu, ŋa ɲiŋ tili 10nu balundi a ɲaama. Ŋa feere bee ke, ŋa zakatul fitr, wo le mu sunkari muudoo ti, ŋa a bondi. Niŋ saloo be ko saama, i si a bondi noo. Niŋ a be ko sinindi, i si a bondi noo. Ka a dii misikinoolu la, kiloo 2 niŋ talaa, wo le mu a kaaɲandiŋo ti, walla kiloo 3, komi Cheikh Ibn Baz ye a fo ɲaamiŋ. Ɲiŋ kamma i si lafaaroo ke a ye. I si a je a la salikoolaa, a si a la baluwo lafaa noo. Kiloo 3, maanoo kiloo 3. Niŋ i semboo maŋ futa noo wo to, hadamadiŋ kiloo 2 niŋ talaa. I ye a dii misikinoo la, janniŋ saloo ka sii. A waati labaŋ wo le janniŋ moolu ka taa sali keeraa to. I ye a dii misikinoo la. Moo wo moo ɲaŋ na a bondi la i kunkoloo ye, aniŋ i la dimbaayaalu ye. Hani i be moolu le ye, ite le diŋo, ite le dimbaayaa mu, ite le ɲaŋ na a bondi la. I ye a bondi i faŋo ye, i ye a bondi i la dimbaayaa la. Hani i la musoo konoo miŋ be a la, a naata an Usman ibn Affan, ko a tarata ka a bondi deenaanoolu ye minnu be baaɲolu konoo kono. Woto moolu kana ɲina wo bondoo la. Niŋ moolu be taa sali keeraa to, Ala toofinkaŋo ne mu. Moo kana kooraa kumandi, moo kana politique kacaaka, moo kana kuma kenseŋ fo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wo luŋ mu Ala tentu luŋo le ti, Ala jayi luŋo le mu a ti, Ala warandi luŋo le mu. Moolu bee ye paree, i bi taa siloo miŋ na, niŋ i bi naa siloo miŋ na, kana ke kiliŋ ti. Niŋ i futata sali keeraa to, sali doo maŋ tara jee, i be sii la le fo alimaamoo ye naa. Niŋ a salita, i ye sii, i ye hutuboo lamoyi. Wo koolaa i ye naa seyi suwo kono, i taata siloo miŋ na, i kana naa wo la, ko kiilaa ye n karandi a la ɲaamiŋ, alayhi salatu wasalam. Sali luŋo maŋ ke saliboo luŋ ti, sali duŋ luŋo le mu a ti. Moo kana i la dimbaayaalu bula, dindiŋ merendiŋolu, aniŋ i la musu kanaŋolu, i diŋ sunkutu mendiŋolu, karafaalu, ka i bula ko i ka taa saliboolu le la. Wolu bi taa duŋ na kambaanoo doolu kaŋ, i si i la haajoo tiɲaa. Musilimoolu ɲaŋ na i hakkili tu la wo la. Aniŋ dindiŋolu minnu ka tu fili la saŋ wo saŋ, ɲiŋ mu saliboo le. M bee ka a moyi. Moolu be a fo la waati waati. Ka dindiŋolu karandi daaniroo la, a maŋ ke kiilaa la karandiroo ti, sallallahu alaihi wasallam. Ali ŋa wolu bula, n kana a fo ko aadoolu le mu, i meeta jaŋ ne, n tarata i la jaŋ ne. Miŋ maŋ beteyaa, wo maŋ beteyaa, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Ali ŋa wolu bula, ŋa n diŋolu kanta. N kana i bula wo le ɲaama, kabiriŋ jaŋ fo Sifoo, ko i ka taa saliboo la. Kabiriŋ jaŋ fo Serekunda, fo Birikama, dindiŋ mesendiŋolu ko i ka taa saliboo la. Wo le ye a tinna waati waati ali ka taa a moyi la radio to, i ko dindiŋolu funtita saliboo la bari i filita le télévision o to. Fo wo le ɲaŋ na ke la baŋ? Musilimeyaa maŋ moo yaamari wolu la, moolu ɲaŋ na i ye wo landi. Sali luŋ maŋ ke musique kumandi luŋ ti, a maŋ ke feeyaa luŋ ti. Ala finkon luŋo le mu a ti, aniŋ Ala tentu luŋ, aniŋ Ala jayi luŋ. Musilimoo bee ɲanta wo la. A maŋ ke tiɲaari luŋ ti, a banna sala sunkari sali. Ali be miŋ domo noo la, ali wo domo, niŋ miŋ a too tuta jee, ali ye a dii moolu la minnu be soolariŋ. Ali kana tabiroo ke ali te miŋ banna, ali ye a tiɲaa. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Ala ko ali kana danna tambi, Ala maŋ lafi danna tambilaa. Ali kana ɲina fanaŋ, niŋ sunkaroo banta, moolu minnu ye a loŋ ko juloolu be i la, saasaa ye i soto a kono, i maŋ a joo noo, walla yirisoolu ye i soto. I faŋo le mu, i la musoo le mu baŋ, walla ite le saasaata, walla i la musoo, wo le be jonkoŋ na, niŋ sunkaroo faata, wakiili ye i maakoyi puru i ye i la juloolu joo noo. Aniŋ fanaŋ i ye tili 6 laa a kaŋ. Sittu Sawwal. Kiilaa alayhi salatu wassalam naata ka sabati a la fi Sahih Muslim min hadith Abi Ayyub al-Ansari. Kiilaa ko, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwali fa ka'annama sama ad-dahr. Niŋ moo miŋ ye sunkaroo suŋ, i ye tili 6 laa a kaŋ minkaroo kono, a be mulundi la ko ite ye saŋo bee le suŋ. Saŋ muumee suŋ baraajoo, i be wo le kafu la i ɲoo. Wo niŋ sunkaroo suŋ baraajoo nte kiliŋ ti. Ala la fondiŋ seereyaa waata, moo kana i faŋ fondi a la, i jaatoo be kendeyaariŋ, i si a ke noo. Aduŋ i dammaa kana ke i ye i la dimbaayaalu tu jee, i te wolu yaamari la. Ali bee ye a ke. Ɲiŋ kamma ali bee si tine, Alamaa Ala ye n bula tine joŋolu kono. Moo kana ɲina fanaŋ wo bee koolaa, tili 3 wo tili 3, kari wo kari tili 3 ka wo suŋ jee. Tili 13, tili 14, tili 15, i ka a fo le ayyaamul biid. Niŋ i maŋ beŋ noo wolu fee, i ye tili doolu jiibee doroŋ, donc kari wo kari i ye tili 3 suŋ. Wo fanaŋ niŋ saŋ muumee suŋo ne be kaaɲandiŋ, bari n ka lanfu. Moo kana ɲina aramisa luŋ suŋo la, aniŋ teneŋ luŋ suŋo, lookuŋ wo lookuŋ. Bari moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka siyaamu Daawuda ke, i be baluuriŋ hani m be bii miŋ to. Niŋ i ye bii suŋ, i ye saama miŋ, i ye sininiŋ suŋ, i ye sininiŋ koo miŋ, i be tu la a la wo le ɲaama fo janniŋ saayaa be i tarandi la, walla i be kori la. M baadiŋolu, ali ŋa a katannu ŋa tenteŋ Ala batoo la, ntolu ye n daa Ala batoo le kamma. Moo wo moo miŋ be i bulu jaŋ, i niŋ wo maŋ naa, i ye a tara jaŋ. Aduŋ niŋ i bi taa fanaŋ le, i naati taa. Koridaalu le be m bulu, président le mu n ti baŋ, ministre le mu n ti baŋ, millionnaire le mu n ti baŋ, n na businessolu be janjandiŋ. Niŋ i be faa la, fo i be i niŋ bitikoo la dundi i la kaburoo kono? Fo i be i niŋ i la présidentyaa la dundi i la kaburoo kono? Walla i niŋ i la ministreyaa? I naata le i bulu kenseŋo, i niŋ feŋ maŋ naa. I be muru la wo le ɲaama, ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين تدعون من دون الله. I bulu kenseŋo le naata, i kiliŋ-baa kiliŋo le naata. I be muru la wo le ɲaama. I niŋ feŋ te muru la niŋ a maŋ ke kasankewo ti. Wo faŋo niŋ kiilaa maŋ a fo ko diinoo le mu a ti, i teneŋ kasanke baa de, a doo be a to faŋ. Woto wo saabu la, moo kana ɲina ko i naata jaŋ Ala batoo le la. N ka soŋ ka feŋ wo feŋ kunna, n maŋ naa wo la jaŋ. N naata Ala batoo le la, جل وعلا. Ala batoo duŋ wo le mu kiilaa ye miŋ tandi n na, صلى الله عليه وسلم. N be kuu jamaa kunna bidaŋo to, wolu nte Ala batuu ti. N ɲaŋ na ŋa wolu landi, ŋa n sisifaa Ala batoo la. Niŋ moo miŋ maŋ soŋ Ala batoo la, niŋ i faata, i be lafi la nuŋ niŋ kono nte maŋ naa duniyaa faŋ. I maŋ soŋ Ala batoo. I ko i ka moolu le hadaɲa Ala batubaliyaa la, aniŋ Ala sookoo la, i be doloo miŋ na moolu ɲaa la kenebaa to, i be taayi saba la. Sunkari baa kono, i be miŋ na tili kunte baa la moolu ɲaa la. I ko i ka moo doolu le hadaɲa wo la puru wolu si kamfaa wo la. I ka i faŋo le hadaɲa. I ka i faŋo le hadaɲa. Wo luŋ ne i be a loŋ na ko i ka miŋ fo i ye tooɲaa le mu. Woto wo saabu la ali ŋa n tee sitiŋ nuŋ Ala batoo. Niŋ i ye Ala batu i faata a kaŋ, i si hawuja nuŋ niŋ kono n faata juuna faŋ. Domiŋ nuŋ ŋa ɲiŋ waatoo miŋ bee ke duniyaa kono, n maŋ ɲaŋ wo ke la jee. Moo kendoolu minnu faata Ala batoo kaŋ, Ala kiliŋbaayandoo kaŋ, kiilaa noomoo kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Wolu la faa waatoo, malaayikoolu ka a tandi i la le. Ala ye a fo, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Malaayika seewondirilaalu le ka duŋ wolu kaŋ, ite be i kunto saasaato, i be a kunto, ite buka wolu je. Bari ate ka wolu je le, a be seewooriŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali bula wo joŋ ɲimmaalu kono. Alamaa Ala ye n sabatindi a batoo kaŋ. Alamaa Ala ye n jerindi tooɲaa la. Alamaa Ala ye n tanka bidaŋolu ma. Alamaa n jenke la fulankafoo ye. Musilimoolu be duniyaa daa wo daa, Alamaa Ala ye i la bankoolu faa hayiroo la. Alamaa Ala ye tenkuŋ sabatindi musilime bankoolu kaŋ. Yahudoolu be yandaa miŋ na n na baadiŋolu na Filisitiina, Gaza, Alamaa Ala ye i tanka i masiiboo la. Alamaa Ala ye sawoo londi Yahudoolu ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.